curry di caffè. Pà fà un curry di caffè ti ci voli i tisori, un bon pocu di granelli di caffè, a carta da disegnu culurita, Disegna un cori annant'à a carta da disegnu. Fanni un antru listessu. Cù i tisori, taglia i dui cori. Appiccica i granelli di u caffè cù l'incodda annant'à un cori. Ci voli à fasciallu sanu sanu. Attenti à ùn lascià u minimu biotu trà i granelli. Appiccica uni pochi di granelli in un scoru di l'altru cori. Taglia una misuretta di frisgettu. Incodda un frisgettu daretu à un cori. Appiccica i cori l'unu annant'à l'altru. Scrivi qualchì missaghju annant'à i cori. Appendi a dicurazioni induve t'appari. È avà tocca à tè!